Puila jotono khapani hamjakma sibai rupanai. Tini chini Upojati Gonomukti Porishod Sabrum Mohokuma Committee uddogoi Bongkul Sub-Zonal Development Officer ni chwng deputation rwni thaiduk. I deputation o chwng sani naio Khumlung proshashon ADC jeta chaloi tong 4.5 bochor dhoriyoi. I thanai 4 bochoro ADC ba Khumlung proshashon chini borok elakani bai mungsa samung tangmani chwng nukya. Esara bok je 110 jon subject rule ani hwnwi charai rokno diphur jora doro Khumlung do talangwi kosto rwgwi porikha lamani o 110 jon subject dio biyang kamai thaha bini jawab neni bai chwng tini ADC o subject ni bisingtwi Khumlung proshasonni jawab naio je 110 jon ZDO ba deputy principal niyok khaini bagwi jeta interview mani porikha lamani hajar hajar lakho charai o chakri biyang tha baihuk niyok wngnai bini jawab chwng neni. Onnodike ADC dro Tipra Motha sorkar wngmano, kintu rajyo dro BJP, IPFT Tipra Motha triple engine ni sorkar. Tipra Motha ADC o sorkar chalaio, abar rajyo sorkar o ADC sorkar, rajyo sorkar chalaio. ADC ni village committee tani nirbachon wngya. Oro chwng sinaio, he chwng thikhe mano. Village committee nirbachon ADC ni ektiyar kwrwi nirbachon khaini. Tripura rajyo ni rajyo sorkar ADC nirbachon khlainai. Kintu bok sorik partner, sorkarni ongsik, sorkarni sorik dol, tamoni bok nirbachon khlaini kuno uddog laya. Imono chwng sani bagwi tini chwng dole dole nok nuhana i 4.5 bochoro Tipra Motha sorkarni kuno samung kwrwini bagwi chwng tabuk Khumlung proshasonni doro jawab nini bagwi i Bongkul amchuini borok, Sabrum amchuini borok dole dole pakai chwng thaido. Chini memorandum submit khlainai sat dopha dabini lagwi. Ekta mano village committee nirbachon oti sottor khlaini bagwi Khumlung proshashon jate rajyo sorkarno pressure khlaini bagwi. Bo chini ek number dabi. ADC elaka doro Bamfront sorkarni amolo je school khlaimani, o school bondo oi thaido, porjapto mastorni bebostha kwrwi. Tani porjapto mastor riya bini bagwi. Chini Bamfront sorkar tongthungni jumia jara samung tangnai huk tangwi chanai. Bongni bagwi maichwlwi, khulchwlwi, mangna rwni bebostha khlaio. Huk tangni bagwi rang rwni bebostha khlaio. Scheme rok ba tini kamai thaha. Obo biyang thaha, Khumlung proshashon bono khainai dei. Bono sani bai chwng tini i deputation o joma onnaio. To swabhabik bhabe chini borok rok, chini jebabe chwngno tini samila chwng khubi ashabadi chini jorok jebabe chini dro. Kuthumoi chini misilo somorthon khai chini line o phaiha jotono ang khapani hamjakma ebong sibai yaphar. বিক্ষোভ চলছে, চলছে, চলবে। আন্দোলন চলছে, চলছে, চলবে। ইনকিলাব জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। ইনকিলাব জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। ত্রিপুরা উপজাতি গণমুক্তি পরিষদ দিচ্ছে না। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। ত্রিপুরা উপজাতি গণমুক্তি পরিষদ দিচ্ছে না। নাইলে সংগ্রাম, নাইলে বিক্ষোভ, ইনকিলাব জিন্দাবাদ, ইনকিলাব জিন্দাবাদ। এডিসি এলাকায় রাস্তা পানীয় জল ব্যবস্থা করতে হবে। এডিসি এলাকায় রাস্তা পানীয় জলের ব্যবস্থা করতে হবে। নাইলে সংগ্রাম, নাইলে বিক্ষোভ, নাইলে আন্দোলন। আজকে সাব জোনের দলে দলে যোগ দিন। আজকে সাব জোনাল ডেপুটেশনের দলে দলে যোগ দিন। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। অবিলম্বে এডিসি এলাকায় দুর্নীতি বন্ধ করতে হবে। এডিসি এলাকায় দুর্নীতি বন্ধ করতে হবে।